Ni mũrũrũngano wa aikari a wadi cia Sala na Madongo kaunti-inĩ ya Tana River magĩetha kĩhoto kĩao gĩa kũheo ũikaro. Marauga nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro cia thirikari iria itakinyanagĩra rĩrĩ mbura irathi na mbere kura na maĩ kwaraha o kũrĩa guothe marathamirio. Serikali wametuambia kwamba tuwapatie muda waje watupatie suluhu kamili. Tafadhalini wasichukue muda mrefu. Tumechoka kuathiriwa na mafuriko. Ile changamoto tumepitia Mororo ni changamoto kubwa sana. Tunaomba serikali atupeleke mali ambao kwamba maji yaweze katufikia. Tumetoroka Mororo, tumekuja Bula Baraka, bado maji inatufuata. Tunataka kwenda juu zaidi. Kuhĩtũkĩra marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia ũmũndũ Mohamed Dado, matarĩirie mathĩna marĩa maragerera megiĩ gĩthomo na mĩrimũ na kũria thirikari iheke mifango yao nĩguo kũmaninĩra gĩtangĩko. Watupeleke sehemu salama. Watoto wetu wamekosa kusoma. Watoto wetu wanakosa elimu. Wanawake wetu wanateseka. Maugete mena kĩhoto gĩa gũikara handũ o hothe kaunti-inĩ ĩyo na kũria thirikari ndĩgetĩkĩre ũkabira ũhũthĩrwo nĩguo arĩa mahutĩtio makinyagĩrio ũteithio. Sehemu hiyo wengine wanasema ni yao, sehemu hiyo wanasema watu wa Mororo wasiende. Ndio tumekuja kwa serikali, sisi tunataka wananchi hawa kuhamia sehemu ya KBC. Itakuwaje tukose kwenda kuishi sehemu salama ila hali serikali imetupangia kwa ajili ya watu wachache? Utongoria wa kaunti ĩno ni ũrĩtie aikaria ya makorwo na wetereri rĩrĩ maramatangĩkĩra. Maugete cikaro gatagatĩ kao na thirikari nene ni cigũkorwo na umithio na muthia mathamio. Nataka kuhakikishia kwamba haya mambo yako mikononi mwa serikali. Serikali kuu, serikali ya kaunti, tuko kwenye mazungumzo. Sisi hatutaki vita, tunataka amani kwa jamii zetu. Tunafanya mahojiano, mazungumzo. Tangu Jumatatu tumeanza misururo ya mikutano. Na hii mikutano hatuioni kama inatuelekeza vibaya. Na mumeleta ya maneno yenu, tutakutana na viongozi wenu, tutakaa chini, tuongelele hii maneno na tuhakikishe kama kuna mahali penye imeenda kasoro, turekebishe na maisha iendelee. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjeri wa Mwangi.